My name is Gladys Appleton, and I am a teacher in Texas, and I am so excited to be bringing you today the book, The Read Aloud, Lila Lou's Little Library, and we're going to be reading it in both English and Spanish, so stay tuned. Lila Lou's Little Library, a gift from the Hart. La mini biblioteca de Lila Lou, un regalo de corazón. Lila Lou loved to read morning, noon, and night. Her nose was buried in a book. Books piled here, books piled there, and every nook and cranny, books were piled everywhere. Lila Lou would even get lost in her books. A Lila Lou le encantaba leer. Leía todos los días, mañana, tarde y noche. Tenía pilas de libros por aquí, pilas de libros por allá. Los libros se apilaban en todos los rincones de la casa. A veces, Lila Lou se perdía entre los libros. Lila Lou called out her mom. Over here, came a voice from among all the books. Giving a sigh, her mom looked under, climbed over, and squeezed past the stacks of books. Where are you? Over here. Where? Here. She finally found Lila Lou reading in a fort made from books. Lila Lou llamó a la mamá. Aquí estoy. Sonó una voz que salía de entre los libros. Con un suspiro, la mamá miró por debajo, trepó por encima y se apretujó para pasar entre las pilas de libros. ¿Dónde estás? Por aquí. ¿Dónde? Aquí. Finalmente encontró a Lila Lou leyendo dentro de un fuerte, hecho de libros. Her mom crossed her arms and shook her head. Lila Lou knew the words that would come from her mom's mouth next. Lila Lou, there are too many books in this house. Maybe our house is just too small for all these books. Lila Lou winked and grinned. La mamá cruzó los brazos y movió la cabeza de un lado a otro. Lila Lou sabía exactamente qué palabras iban a salir de la boca de mamá. Lila Lou, en esta casa hay demasiados libros. ¿No será que nuestra casa es demasiado pequeña para todos estos libros? Lila Lou sonrió y guiñó un ojo. Rumble, rumble, rumble. From deep inside the closet door, the noise grew and grew. Lila Lou's mom slowly opened the door and peeked inside. She opened it a little further. A pile of books came tumbling down. I guess I could share my books with others, Lila Lou quickly suggested. Bluff, bluff, bluff. Desde adentro del armario, el ruido se hacía cada vez más fuerte. La madre de Lila Lou abrió lentamente la puerta y se asomó al interior. La abrió un poco más. Una pila de libros se derrumbó. Me parece que podría compartir mis libros con otras personas, sugirió rápidamente Lila Lou. That day, Lila Lou had an idea that grew and grew. She gathered her glitter and her glue. She grabbed a hammer, nails, and paint. Lastly, she grabbed her mom and headed outside.
Ese día, Lila Lou tuvo una idea que creció y creció. Buscó la purpurina y el pegamento. Agarró un martillo, clavos y pintura. Por último, agarró a su mamá de la mano y salió hacia la calle. In Lila Lou's front yard stood the largest tree stump ever. Lila Lou had been sad when the old oak tree fell during a storm last winter, but now a smile spread across her face. She threw her arms around the stump and gave it a hug. This is the perfect place. Her mom looked confused. For what, Lila Lou? You will see. Let's get to work. Bang, bam, buzz, clang, clatter, clam, splish, splash, slip. En el jardín delantero de Lila Lou estaba el tocón más grande que había visto en su vida. Cuando el viejo roble cayó durante una tormenta, el invierno anterior, Lila Lou se entristeció, pero ahora la sonrisa le llegaba de oreja a oreja. Rodeó el tocón con los brazos y lo abrazó. Es el lugar perfecto. La mamá la miró confundida. ¿Para qué, Lila Lou? Ya verás. A trabajar. Cataplan, plum, cataplum. Puff, puff, clunk. Sas, chas, gulp. Lila Lou and her mom worked till dusk. The sun was setting when they hung the sign on the tree stump. Lila Lou and her mom stood back and admired the work. I think this will do, Lila Lou smiled. I think this will too, her mom wiped her brow. The sign above the stump read, Lila Lou's Little Library. Lila Lou y su mamá trabajaron hasta el atardecer. El sol ya estaba ocultando cuando colgaron el cartel en el tocón. Lila Lou y la mamá se apartaron y admiraron la obra. Creo que servirá, sonrió Lila Lou. Yo opino lo mismo. La mamá se secó la frente. El cartel sobre el tocón decía, la mini biblioteca de Lila Lou. From all around her house, Lila Lou gathered books. Books about frogs, purple-striped monsters, beautiful butterflies, lands far away, princesses, fierce dragons, and other creatures. She stacked her books neatly on bookshelves on the tree stump. Lila Lou reunió libros de toda la casa, libros sobre ranas, monstruos con rayas moradas, mariposas de gran belleza, tierras lejanas, princesas, dragones feroces y otras criaturas. Puso los libros de manera ordenada en estanterías en el tocón. Lila Lou was up with the sunshine and birds the next morning to see who would visit her library. She sat by the tree stump and waited, and she waited. Nobody came. People walked by, but no one noticed her library. This will not do. Lila Lou crossed her arms and thought. She raced into her garage and brought out an old bell from a bicycle. It sounded just like the ice cream truck that drove around the neighborhood. Ting-a-ling, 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 ting-a-ling. Soon a curious crowd gathered. A la mañana siguiente, Lila Lou se levantó con el sol y los pájaros para ver quién visitaría su biblioteca. Se sentó junto al tocón y esperó, y esperó. Si no vino nadie, la gente pasaba, pero nadie notaba la biblioteca. Esto no va a funcionar. Lila Lou cruzó los brazos y pensó. Corrió al garaje y sacó un viejo timbre de bicicleta. Sonaba igual que el camión de los helados que daba vueltas por el barrio. Tilín, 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 tilín. Pronto se reunió una multitud curiosa.
Lila Lou scrambled up to the tippy top of the pile on the stump. My books are magical. Wait and see. Pick one, pick two, or even three. They will take you to places, adventures galore. When you spend time with books, you will want to read more. Lila Lou se encaramó a la punta más alta de la pila sobre el tocón. Mis libros son mágicos, espera y verás. Elige uno, dos o incluso más. Un mundo de aventuras te harán explorar. Cuando empieces a leer, ya no querrás parar. Can I have a book? Asked a boy with his dog. Do you have one for my baby? Asked a woman pushing a stroller. We want books too, called some others. Soon the entire neighborhood was borrowing books, leaving books, and lending books at Lila Lou's little library. Not only did they always have a new book to read, but so did Lila Lou. ¿Puedo tener un libro?, preguntó un niño que paseaba a su perro. ¿Puedo tener uno para mi bebé?, pidió una señora que empujaba un cochecito. Nosotros también queremos libros, dijeron otras personas. Muy pronto todo el barrio pedía libros prestados, devolvía libros y le prestaba libros a la mini biblioteca de Lila Lou. Siempre tenían un libro nuevo para leer y Lila Lou también. And that's the end of the story, the read aloud. Thank you, friends, for showing up. Bye-bye.